السلام عليكم. راك حاب تضمن le compte rendu في l'examen تاع français في الباك؟ تبع هاد la vidéo. في le compte rendu عندنا deux parties. في la première partie هي la présentation ولا l'accroche. كاين واحد les éléments ما لازم تنسى حتى واحد منهم. باش نعاونك نعطيك هادي: TS DTA TV. Le T تاع le titre اللي معناتها العنوان، le S تاع la source اللي معناتها المصدر، le D تاع la date اللي معناتها التاريخ، le T تاع le type اللي معناتها النمط، و le A تاع l'auteur اللي معناتها اسم الكاتب. يبقى لي T du thème اللي هو الموضوع، و le V تاع la visée اللي هي الهدف. هادو كامل لازم يكونوا sous forme de paragraphe. نقولوا ce texte s'intitule، نديرو le titre، il est extrait de، نديرو la source يعني المصدر تاع ال texte، نديرو publié en، نديرو la date يعني تاريخ صدور، نديرو ce document d'histoire écrit par، هنا نديرو اسم الكاتب، نقولوا aborde le thème de، هنا نديرو الموضوع، نديرو dans la visée de، ونديرو الهدف. نقولوا ce texte s'intitule، il est extrait de، publié en، من بعد نعاود ندير point، نديرو ce document d'histoire écrit par aborde le thème de، dans la visée de. وراك درت une technique، un modèle parmi tant d'autres. Il existe plusieurs façons باش نديرو le compte rendu. في la deuxième partie راح نمدو les idées essentielles تاع ال texte ونبينو بلي chaque idée appartient à l'auteur. نديرو tout d'abord l'auteur précise que، ensuite il ajoute que، enfin le scripteur ou l'énonciateur déclare que. هذه la façon la plus simple. Il existe d'autres manières de faire le compte rendu. Il suffit juste de suivre ma chaîne YouTube.